I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here. You're turning lives around. I worship you. Oh, I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Even when I can see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I can't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I can't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. That is who you are. I know. You're the waymaker. That is who you are. Yes, it is. Oh, that is who you are. Bo meresé lo mehor di nos. Un bia mas, Señor, a nos den bo presencia awe mainta. Na promé lugá, o Señor, pa gradisí bo i ama bo danki. O Señor, pa bendishoná bo nòmber, pasobra di bèrdat, o Dios, bo ta bon. Pa bo miserikòrdia, danki, o Dios. Pa bo protekshon durante un siman mas, danki, Señor. Pa a pasa nos dor di e kandelanan di prueba, Señor, atraves di e awanan turbulento. Danki, Señor. Oh, pa duna nos awemente speransa. Danki, Señor. Pa e maravioso plan di salbashon. Danki, Señor. Pa loke ta mester awe mainta, Señor, atraves di e programa aki, i den un forma partikular den e sala di transformashon i milagro awe mainta, Señor, mi ta yama Bo danki. Pa Bo grasia nos yama Bo danki, o Dios, ku den Tu libertat nos por yama riba Bo. Danki, Señor. Oh, pa bo providensia, oh Dios, danki. Pa e Dios maravioso, tremendo ku bo ta. Nos ta alabá bo na e alabansa mas haltu, Señor. Oh Dios, bo ta nos konsolador, nos fortalesa, Señor. Pa batayá pa nos estima aki, danki, oh Dios. Pa no tira nos di bo presencia, oh Dios, danki awe mainta, Señor. Oh, pa nos sernan stimá, nos famianan, danki, oh Dios. Pa un dia saca nos for di scuridad i haci nos cana den luz triunfante, oh Dios, danki. Oh, pa saca nos for di posnan di lodo i desesperacion. Duna nos un kantika nobo di viktoria awe mainta, Señor. Danki. O Dios, pa revelá Bo mes na nos, ki klase di Dios Bo ta. Danki. Pa Bo Palabra poderoso ku awe mainta, o Dios, lo bira bibu i hasi diferensha. Danki, Señor, pa tur e kos tan bon ku Bo hasi pa nos, o Señor. Bèrdat palabra ta kòrtiku pa sernan mortal, Señor, komprondé un Dios eterno manera Bo. O Dios, pa Bo grasia, pa e regalonan inmensurabel ku Bo midi, Señor, ku nos no ta digno, pero pasobra Bo a stima nos, danki, Señor. Pa oe mente kos tan poderoso ku ta bai hasi den e ora di poder. Ya mi ta laba bo, Señor. Pa e famia, e matrimonio ku awe mainta, oh Dios, bo ke toka trese kambio. Oh Dios, awe mainta mi ta laba bo, Señor. Pa e enfermo ku awe bo ta pone bo man riba dje i san'é. I esun ku bo no sana, pero duna fortalesa pa karga, mi ta yama bo danki, oh Dios. O Dios, awe mai ainda pa revelá Bo mes den e ora di poder. Danki, Señor. O Dios, pa duna nos speransa meimei di un tempu di desesperashon. Danki, Señor. Pa Bo e Dios gran di kompashon ku por sinti nos dolónan, ku a bira un hòmber di doló, ku por komprondé nos. I ku bo hasi nos aserka e trono di grasia ku konfiansa, bo e mainta, Señor. Masha danki, Señor. O, pa risibí awe mainta, Señor, nos por bini bo presensia apesar di nos imperfekshonnan den nos humanidat. Pero atraves di e merito di Hesus bini bo presensia. Danki, Señor. Pa e nos útil apesar di nos humanidat, o Dios. Danki pa bo yamado celestial den Cristo Jesus. Pa tur oyente ku ta skucha awe mainta, Señor. Pa bo interes ku bo a pone den nan pa bo palabra. Danki, o Dios. Pa esnan ku awe debe hala serka bo, Señor. Danki, Señor. O Señor, pa scoge nos for di fundeshi di mundu pa un tempu manera esaki. Danki, Señor. O, pa bida, pa salud, pa tur e cosnan bon, pa bo providencia, Señor. Nos ta alaba bo i nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Ki maina mas dushi agradabel. O, ki bon ta pa alaba Señor. O Dios, mi ta bendiciona bo nomber. Oh, haleluya! I hals'é ku mame mainta, hals'é riba tur kos. Hals'é, dun'é alabansa i gratitut. Mi ta for di awor pa awe mainta. Djis pa ki rato pa mitar di dies ora e sala ki habri i adorashon kuminsá subi pa bo te awe mainta. Pa bo eksperenshá alabansa, orashon i e Palabra di Dios kaminda dos òf tres reuní. Bivita hende awe mainta di tur kaminar di bida, no importá bo religion, bo denominashon, awe Señor tin un palabra pa bo. Awe ke bisa bo si bo ke mira goso. Si bo ke pas, si bo ke viktoria, o si bo ke mira tin un bida abundante, ta nesesario pa bo kambia bo manera di pensa. I mi ta konfia Dios awe lo bo drenta pensando manera, pero sali dje lugá aki viktorioso. O tin hende ku lo drenta bou di lágrima, pero awe Señor a primintí ku El e seka bo lágrimanan. Tin wende tumbá abou ku awe si lo bai lantá bo. Bo akshon di fe awe tin un hende ku den mester di un toke di salud. Tin un matrimonio den un krisis profundo, pero e Señor ke kambia awa den biña. O tin un hende ku no ta mira salida mas. Tin un den situashon di preokupashon. Tin un bou di strès. Tin un kansá i kargá. Awe invitashon di Hesus ta bin. Bin, bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi da bo pas pa bo alma. Awe mi ta di su invitashon. Bin, bin, habri di e programa, habri bo radio, pone na e stashon nesesario. Pero tur ku por awe mainta, mi ta invitá bo na e sentro di transformashon i di formashon, e sentro di milagro awe mainta. Oh, Señor ke toka bo awe mainta. E ke papia na bo awe mainta. E ke interveni bo sirkunstanshanan. E tin un palabra speshalmente pa bo. Ora hende a sali buska Hesus, atenshon! O bai kaminda ta atenshon! Ora e leprosonan, Hesus ku nan bai mustra boso mes e saserdotenan, na kaminda nan a haña nan kura. E di ora e di ku e hòmber bai Siloam, lo bo bin ta mira. Ora e hòmber bai Siloam, el a bin ta bira. Ta mira, e muher di si mi bai serka Hesus, tòch esan su bistí, lo mi ta saná. Jairo di si mi bai serka Hesus, mi yu lo kura. Tur ku a buska Hesus, wak tin un tin un akshon di fe di sali bai. Atenshon pa esun di sali bai, e ta poderoso. Ora Abraham a sali fo'i su tera, ora bo sali esei ta accion di fe. Awe mi ta invita hende, banda di tende i scucha, bo ta invita pa awe mainta. Johnny su servicio sumamente poderoso awe mainta, ku e gran tema, Sea transforma bo mente. Pa tur nos rumannan ta reuni centro di Apfo, mi ta invita bo awe, esaki hopi tempo sin bin. Reuni na Apfo awe mainta, sali bo bai. Señor tin un palabra pa bo tambe. Señor tin un mensahe pa bo mei mei di alabansa y adoracion. Pero pa esnan cu tur siman ta scucha radio, sigui nos via Facebook, a yega e momento pa awor bo yega y experiencia e poder transformador di Dios. Caminda dos of tres ta reuni den su nomber. Bo awe mei tin un hende cu lo manera hopi a drenta bao di lagrima y sali cu lagrimanan di goso. Abo bao di lagrima awe mi ta desafia bo. Bin. Abo tumba abao, lanta bo bida. Abo cu matrimonio pasando tempo dificil, bin reza. Bin cu bo, bin presenta bo mes como sacrificio bibo na Señor awe mainta. Bin ke matrimonio kibrá, bin ke relashon ku ta hasi doló. O bin, o Onaito Dios, mi ta alabá bo. P'e kosnan, p'e Dios ku bo ta, Señor, p'e Dios maravioso ku bo ta, i p'e kosnan grandi ku bo ta hasi, Onaito, Señor. Oh glorious God, we praise your name. Oh glorious God, we praise and we bless your name. Thank you, Lord. O Dios, mi ta alabá bo mainta, Señor. Nos ta bendishoná bo nomber awe mainta, Señor. Oh, glorious God, we praise you. I den ora di poder awe mainta, o Dios, bo primintí ku hende lo buská bo ña bo. Pasobra bo permití bo wòrdu hañá. Ku awe hende haña bo. Ruman kuminsá bai bo página di Facebook kompartí e palabra, share e palabra poderoso awe mei lo kambia bida. E palabra di Dios por hati por bira biba awe mei i ta bira karni i nos por mir'é i tend'é surti efekto awe mei. Señor Dios, nos ta alabá Bo mainta. Danki bo presencia, Señor. Oh Dios, mainta. Danki, Señor, pa bo presencia. Thank you, Lord. Oh Dios glorioso di berdad, Señor. Nos ta alabá i nos ta bendishoná bo nomber, Señor. Nos ta tira koronan abou, Señor. And we worship you. Everybody singing now. Oh Lord, we praise you. We lay our crowns and we worship you, Lord. Bless the name of the Lord we lay. We lay our crowns and we worship you, Lord. Danki, Señor. Oh Dios, segun nos alabansa ta subi, abo bendiciona bo pueblo, Señor. Oh, you are God. Oh, thank you, God. Bo so ta Dios, Señor. You are God, Lord. Oh Dios, bo ta Dios, you are God. Danki, Señor, ku bo ta Dios. Oh, Señor, awe mainta. You are Bo ta God Dios. from beginning to For di prinsipio te fin. There's no place No tin for argumento, Señor, ku bo ta Dios. You are God all I by Dios yourself. manifestá awe mainta You are a traves di God ora di poder. from beginning Ku hende to eksperenshá bo poder, o Dios, pa transformá, bo poder pa sana, bo poder pa hasi hende liber, bo poder pa salba hende, bo poder pa kambia nan sirkunstansianan, o Dios, bo poder pa batayá pa hende, bo poder pa saka hende for di pos di depreshon, soledat, tristesa, bo poder pa restourá goso, bo poder pa restourá bidanan, o Dios. Bo poder pa duna hende bek loke wòrdu kitá for di nan. Bo poder, o Dios, pa tuma batayanan i hasi nos mas ku vensedor. O Dios, awe mainta, You are God. Danki pa bo presensia meimei di nos. Danki, Señor. Nos ke bisa bo awe mainta, Bo ta Dios. No tin niun manera bo, Señor. No tin niun pa igualá ku bo, Dios. Oh Dios di misericordia, Dios di compasión. Danki, Señor, bo ta nos Dios. Danki pa e concepto correcto di Dios awe, Señor. No tin lugar awe mainta pa duda, Señor. Bo ta Dios riba bo mes. Tata bai bai bidi ku Señor. Bo tin tempu i seizoennan den bo man, o Dios. O Señor, bai yama lus for di skuridat, Señor. Bo no tin mester di hende, Señor, pa ta e Dios ku bo ta. Pero den bo gran misericordia, Señor, bo a yama nos di bo. Oh, ki privilegio Dios ta di bo awe mainta, ruman. Dios bendiciona bo den bo cas, bo radio awe mainta. Ta mi oracion, segun nos alabansa ta subi, p'esei nos ta drenta e plenchi cu alabansa. E di drenta mi atrionan cu alabansa, cu cantamentu gososo, pasobra Dios ta bon. E meresé, no tin niun manera Dios. E so ta Dios, e ta Alfa i te Omega. Algo invitá bo eksperenshá dulsura di sirbi Señor. Ku Dios bendishoná bo inmensamente awe mainta. Dios di prinsipio te fin. Oh, danki Señor bo presensia. There's no place for argument. Bo ta Dios riba bo mes. Thank you, Jesus. Oh, Sho Shama, bo ta meimei di nos. You are in our midst, Lord. Move. Yes, Lord. From the beginning to the end, there is no place for argument. You are God all by yourself. Oh Lord, move in this place right now. That your spirit that brings healing, restoration, salvation, deliverance, move in this place right now, Lord. I'm your servant. In spite of my shortcomings in humanity, use me today. Oh God, my God, my God. We come into your presence. You are God all by yourself. Oh, nos ta alabá Bo, Señor. Ki klase di Dios nos tin. Oh, sí, Señor. Oh, di bèrdat, oh Dios, Bo ta e sentro di nos ser. Ki tremendo Dios nos tin. Danki, Señor. Santu bo ta, o Dios. Santu bo ta, o Dios. Maraviyoso bo ta, o Dios. Tremendo bo ta, o Dios. Santu, Señor. Bo ta, Señor. Bo ta, Señor. Oh, bo bunitesa, Señor. Nos ta kontemplá bo bunitesa awe mainta, Señor. Oh, Señor, bo ta digno di ser alabá. Oh, bo grandesa, Señor. Oh, nos ta adorá, Señor. Oh, santu bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta, Señor. Bunita bo ta, Señor. Oh, nos ta kontemplá bo mainta, Señor. Oh, Señor, bo ta digno di tur nos alabansa i tur nos adorashon, Señor. Bo grandesa, Señor. Mi ta ador'é, oh, Señor. Oh Dios soberano, Señor. Oh, ki grandi bo ta, Señor. Oh, bo ta Dios, Señor. No tin niun manera bo, Señor. Oh, Señor, nos ta bin awe mainta pa adorá bo, Señor. Den espiritu di o bin awe mi mi adorá bo tambe, ruman. Oh Señor, bo ta santu, Señor. Bo bunitesa, Señor. Mi ta adorá Soberano Dios. Oh, grandi bo ta, Señor. Demostra bo grandesa un biaha, Señor. I mi sa ku ta bai hasi esei. No tin niun manera bo i nos aserká Señor pa adorá den spiritu i bèrdat. Soberano Dios, ki grandi bo ta, Señor. Oh, bo ta Dios, Señor. invitá bo for di awor pa bo mente djis ki ratu. Pa bo mente bo no perde nada nada dje palabra di Dios i alabansa. Bin ador'é. Oh, come, dje forma su inicio tambe. N'e seizoen bunita aki. Mi ke invita bo e mainta, come, come, come and worship. Oh, bin awe mainta. Oh, tin un hende tristo awe, mi a invita bo bin pa bo consuelo. Tin un kibrá, bin pa bo restauracion. Tin un perdí, bin pa bo salbashon. Oh, mi ke invitá bo awe meinta come. Oh, come. Let us. Oh, awe mente ma Dios danki p'e seizoen aki. Awe mi ta marka un opener di e season. Oh Señor, awe men danki pa maraviyoso plan di salbashon. Oh, danki pa manda un Salvador, Jesucristo nos Señor. Oh Lord, oh Lord, oh Señor Dios, ku hende no por rechasá awe bo salbashon. Shelo duna tur kos pa salba humanidat. Oh, mi ta laba bo, Señor, awe meinta. Mi invita bo tambe awe meinta. Oh, come, oh, come. Oh, come, let us adore him. Ku un kurason awe meinta. Come, let us adore him. Come, let us worship him. Come, let us bless his name. Oh, come, let us. Oh, oh, bin awe mente, mi ruman. Tur esnan ku aseptá Cristo, entregu'é bo bida awe mente, invitá bo bo t'ei presente. Ah, the Lord. He alone. E, e so ta digno, Señor. Oh, pasobra e so ta digno, e meresé. P'e Dios ku e ta, p'e plan di salbashon, pa manda un Salbador, Jesucristo nos Señor. Oh, pa ta nos protektor, nos provedor, nos tremendo Dios. E meresé, laga tur loke tin rosea alab'é. In Christ alone. One more time, canta amen. Oh, come bin ruman, ti invita pa amen, ta pa hopi hende bin. Pa nos alaba e Dios ku meresé, e Dios digno. Un bia mi fita bo e meinta. Abri bo radio bo casa bo e meinta. I permiti e spiritu aki di pas i di pasku. E spiritu di victoria. E spiritu di salbacion. Drenta den bo casa bo e meinta. O abri bo radio. O Señor a manda un Salbador pa salba hende di piká, morto i kondenashon, pa salba nos di sufrimentu i doló. O, awe ke bisa bo, Kam. Esun ku a bin a bira un hòmber di doló i di sufrimentu. Come, let us adore Him. Dan bo presencia awe mainta, Señor. This is Sister Tukosa singing, Oh come, oh come, let us adore Him. let us worship. Come, let us praise him. Come, let us bow down before the only true God that sent his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have life everlasting. Everybody raise your voice and sing. Danki Señor bo presencia remain. Gewoon, this song brings the spirit of Christmas, the spirit of Christ. Christ. Paso eso merece. Oh, wonderful. Thank you, Lord. Oh, come. Let us. For him. Oh, come, let us adore. Come, let us adore him. Dios bendiciona bo remain Christ. Oh, hallelujah. God bless you, sister. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E revolution mainta ki djasabra awe dia binti, kiko nos tin awe? Si, awe dia bintiseis di november aña binti bintidos den e nomber di e unico Dios berdadero, Creador di shelu i tera, laman fonteinen di awa, e Dios proveedor, Esun poderoso den bataya. Jesucristo nos Señor Redentor esun cu a muri na e cruz pa salba nos di pica, condenacion y morto eterno. Den nomber di Spiritu Santo e Consolador priminti y duna na nos. Kerido oyente mi ta saluda bo y mi desea bo un bendiciona, prospero, dushi, enfin yena fin di siman. Un felis y bendiciona dia di djasabra. Un felis fin di siman. Un felis dia di sosiego di Sabaot di Señor. Ta mi oracion cu Dios por bendiciona bo inmensamente. Mi oracion ta cu bo a lanta bon awe mainta yen di salud, carga cu cos tan bon. Si no ta asina mi oracion ta cu Dios concede bo salud awe mainta, concede bo goso, concede bo paz awe mainta y bendiciona bo. Si bo anda awe dia un bia mas, dia 26 di november aña 20 22, tin nuebe or i sinku minüt. Bo ta den sintonia di bo radio emisora ku ta e diferensha robo dial Delta FM. Transmitiendo di frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I mi ta bo ruman, bo sirbidó awemente, Broma Aisha Licenia. Na kondushon di e programa awemente, mi ke pa bo sa ku Señor su presensia ta akinan. Kaminda su spiritu ta, tin libertat. Awe ke hasi bo liber di karganan. E ke hasi bo liber di kadenanan. E ke hasi bo awe meinta e hòmber i muhé lo proponé pa bo ta. Kaminda su spiritu ta, tin poder pa viktoria. Kaminda su spiritu ta, tin kambio. Oh, Spiritu Santu bin aden awe meinta. Pa bo ke kumpli bo aña awe meinta hopi mas di bida Dios bendiciona bo ku bida ku salud ku Dios hasi tur área bo ta prospera ku bo salud bo relashon ku Dios bo relashon ku hende ku den tur área di bida bo ekonomia bo finansa den tur sentido komo hende bo alkansa bo proposito i bo potenshal ku e Kreador a krea bo kuné. Felismente Dios bendishoná bo. Oh, pa esnan ku lanta awe mente enfermo, mi orashon ta ku e man sanador di Dios por ta riba bo. I awe mes bo ta mester di orashon pa salud, ya nos tin e liña di telefòn habrí. Ta mi orashon ku awe mente Dios ku ta sana pone su man riba bo, kura bo, lanta bo awe mente i kambia atmósfera den bo kas, den bo sirkunstansianan. Pa esnan ku tin un malesa kisas inkurabel òf króniko òf e malesa ta terminal, pone bo konfiansa den Dios awe mente. Di un òf otro manera nos tur su bida ta terminal. Lei yega na un fin. Pero obviamente no bandona tera of no biba riba tera sin seguro di bida. Ora Hesus a pronuncia el a bisa, Ami ta e resurreccion y mi ta e bida. Esun cu kere den mi, esun cu acepta mi como su Salbador, reconoce cu mi muri pa su picanan, reconoce, acepta e pago, acepta mi como Salbador, lo no bay perdi eternamente. Ma lo e bida eterna. Pasobra e ta resurekshon i e ta e bida. Lo bo tambe lanta, lo bo nuri, lo bo lanta. Awe mei ta konfia Dios. Pa bo ka lanta awe mei ta tristu i deskonsolá. Mi ke invitá bo awe mei, mi ke pidi Dios di tur konsuelo, e Dios ku a primintí di kolektá su lágrima den bo butishi, den su butishi. Ku e Dios di konsuelo konsolá bo awe mei ta. Mi sa kua ta e motibu di bo tristesa, doló, lamento awe. Mi ke invitá bo buska e presensha di Señor. Esun ku bo kambia lamento i tristesa den baile. Mi ta invitá bo awe mente den e sala aki kaminda lágrimanan di tantu hende a wòrdu seká. Señor a move tin un hende awe mente bo ta yorando bo sirkunstansha, morto, malesa, morto di un ser stimá, un relashon. Tin hende yorando awe su sirkunstansha doloroso, penoso. Tin hende awe lamentando e bashí ke ta sinti, e soledat, depreshon. Min sa kiko tin bo ta yora awe mainta. Mi ke invitá bo awe mainta, bin. Sali bo lanta riba for di shinishi, stòp di lamentá awe mainta. Mi ta sea bon bini awe mainta den e sala aki di konsuelo. Señor su presensha ta kinan. Awe tin un palabra ku lo lanta bo siguramente. Bo ta yamá pa ta vensedor. Dios su plan pa bo tin goso, pa bo tin pas. Mi ta invitá bo awe mainta. O Dios, awe mainta revelá bo mes den bida di tur e tristunan, Señor. Manera bo a yega e dia ei, tabatin un mama tin dera su úniko yu. Bo a presentá, o Dios, i bo a kambia su sirkunstansianan pa bisa stòp di yora i pa seka su lágrimanan, o Dios. O awe meinta, Señor, lo bin na bo, i pa abo ku awe meinta manera e matrimonio e dia a tende ku biña a kaba, kisa den bo kas tambe biña a kaba, den bo relashon di pareha, den bo matrimonio biña a kaba, den bo relashon di mayor i yu biña a kaba, òf na trabou, mi sa unda biña a kaba, komprondementu, goso, amor, fieldat, palabranan dushi. Remplasá awe pa kosnan ku ta hasi doló. Ta mi orashon ku e Dios ku por kambia awa den biña, o kambia bo awa den biña. Pero bo tin di hasi loke Hesus a bisa. E mama di Hesus di hasi tur loke bisa bo hasi. Yahweh ke invitá bo. Unda ku ta skucha, gewoon. Bo tin invitashon tantu bia. Si bo por awe mente sali bo bin den sala aki di maravia, di konsuelo, di transformashon. Bin eksperenshá e poder di orashon. Awe nos bin resa ku hende, nos ta konfia Dios. Oh, tur ku tin karganan, bin awe. Señor ta bin tuma bo karganan. E ta hasi diferensha, awe Dios bendishoná bo. Oh, p'esnan ku awe mente kisas a lanta tumbá abou. Bo kurason ta kibrá. Hende a heridá bo emoshonalmente, bo ta kibrá. Bo ta den un tormenta emoshonal formal. Tin un ku awe mente finansieramente bo ta tormentá. Tin un ku awe mente bo soñonan ta tormentá. O minsa tin un hende den turbulensha formal awe mainta. Kosnan a bòltu, bientunan ta kontrario. En bes di goso awe tin lamento. En bes di abundansia tin skarsedat. Oh, en bes di prosperidat tin atversidat. Mi ke invitá bo awe mainta. Señor den e tormenta aki, i ke ekstendé su man i proklamá silensio. E ke reprendé awe mainta tur kos ku a lanta kontra bo. Tin fe ta bo tambe awe mainta. Bo ke mira e man di Dios ekstendé i kalma bo sirkunstansianan. Bin kaminda e ta awe mainta. E tabata den e boto e dia ei. Oh, e tabata den e matrimonio e dia ei. E awe nos sa ku su presensia lo ta kinan meimei di nos. I nos sa ku kaminda e ta, kosnan ta pasa. Oh, bin bin skucha testimonio di hende ka drenta e sala aki, ka drenta e portanan ku lágrima, ka drenta tumbá abou, ka lastra drenta, pero awe ta kanta di goso i di viktoria, pasobra Señor a hasi diferensha nan bida. E ke hasi pa bo tambe awe meinta. Debe ta un mente di viktoria, un mente di kosnan bon den e nòmber di Hesus. Nos mester di mas di bo presencia, Señor. Awe meinta. Pa bo mara na cadena na awe meinta, atadura nan. Cos cu bo no ke mas den bo bida. Wende luchando cu vicio, adiccion, un comportacion cu bo no ke mas. Wen luchando ku soledat, depreshon, anshedat, strès. Tata wen mainta bo a bisa nos ku si e Yu hasi nos liber, nos lo ta liber di bèrdat. O Señor wen mainta, tin hende ku mester di libertat, liberashon. O Señor, asia wen mainta. Sea bon bini, Señor. Danki Señor bo presencia awe mainta. Bin move Señor. N'e momento ki o Dios tu wende tumba abou, el a kai o Dios. Pero bo ta Dios ta lanta hende. Tin ku a kai o Señor. O tion ku apesar Señor el a lucha ku tur loke tin, pero e adikshon, e komportashon deseá a surpas'é, o Dios. Pero bo ta e Dios, o Señor, ku ta bai ta kamin'é hende ta. Bo ta e Dios ku ta lanta hende tumbá. Bo ta e Dios ku ta saka hasi e hóben bin bei sali for e chiké di porko, Señor. Bo ta e Dios ku ta revelá bo mes. Bo ta e Dios di kompashon. Bo ta Dios, o Señor, nos por yega cerca dje. Cu awe, Señor, hende por haya libertad. Duna hende libertad awe, hende libertad. Haci nan liber, Señor, di culpa, liber di depresion, oh, liber di persecucion, oh Dios. Oh, liber di amargura, Señor. Haci nan liber di rabia, oh, liber di falta di pordon, oh Dios, awe mainta. Sea bon bini. Danki pa e cosnan maravilloso cu bo ta haciendo, Señor. Danki Señor. Bin y move Señor corazonnan. Dios bendiciona bo awe mainta. Danki bo presencia awe mainta, Señor. Dios bendiciona bo awe mainta. Dios warda bo. Mi ke invita bo awe mainta comparti speransa, comparti e palabra di Señor. Dios bendiciona bo tur awe mainta, Señor. Di berdad. Oh Dios, Oh nos Dios, ke awe mira bo mainta. gloria ba, Señor. Oh, interveni tin un peticion awe, tin un wardando riba bo awe mainta, Señor. Manera Bartimeo wardando pa bo pasa, Señor, pasa esaki dje awe mainta. Manera e muher ku tabata sangra tin awe un dama ku lo bin na bo, Señor. Awe tuma kurashi, e ta yama bo. Dios bendiciona bo awe mainta. Bo por spera awe mainta. Mi ke invita bo na prome lugar pa tur esnan ku tur siman ta huntu ku nos. Mi ke invita bo pa awe mainta. Bo a tende invitashon, bo sa kuantu hende bin eksperenshá ku di bèrdat tin un espíritu di transformashon, spiritu di Dios ta aki i ku kosnan ta pasa. Bo sa kuantu hende a drenta ku lágrimanan, ku situashon di desesperashon, pero a tema Dios danki pa un dia stap nan pia den e sala di transformashon di milager aki. Mi ta invitá bo tambe awe, mi un hende ku ta yora, un hende ku ta lamentá, bin awe mainta, ta ta bendishoná. Un hende ku obviamente tin un karga, mi ke invitá bo obviamente. Tin invitashon di invitashon di Jesus, bin sa ke dje tur ku ta kansá i kargá i deskanso pa bo alma riba e mainta dushi aki. Dios revelá su mes, Dios bendishoná bo riba e mainta. Bo presensia, Señor, e ta tur kos. Nos tin obviamente na bo dos liña di oracion bek, nos liñanan ta ok bek di nobo. E number tres bia ocho sero un binti y tambe ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Nos number di oracion obviamente no duda pa yama awe Señor, nos ke resa pa bo ki rato. Nos ke presenta, nos ke intercede. Yama awe meinta. Kisas wende kunsa yama, pero abo ta sin mester di oracion. Bo circunstancia merece oracion. Awe nos ke resa pa bo. E numbernan tres bia ocho sero un binti y tambe e number ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Mientras mi ta na bo awe mainta e meditacion, mi ta bini na bo e palabra, bo sa? Mi ta bini na bo awe mainta e palabra di inicio. Mi ta bini na bo e petitivo awe mainta. Yawe ta un invitashon di Hesus pasobra bo ta sirbi e Señor ku ta buska hende. For di Lukas shete djesun, un historia masha konosí, pero ku awe mi ta sinti den mi espíritu tin hopi hende ta yora. Mi sa dikon. Tin hopi hende awe, mi no sa, no puntra mi dikon, pero den mi espiritu tin hopi hende tristu. Tin hopi hende awe mainta. Bo sa anke seizon di goso a kuminsá, tin hopi hende kargá. I awe mi ke papia konsuelo. Awe mi ke papia fortalesa. Awe mi ke papia goso den bo bida. E seizon di goso a yega. Señor a manda un Salbador. Bijbel ta bisa nos San Juan, Lucas Despensa, capítulo shete, versículo diesun. I a sosodé e siguiente dia. El a bai un stat ku yama Nain. Awe meinta yena bo nòmber. Hesus ta deliberá. Bo no ta skuchando pa kasualidat. Bo sa kuantu kos por a pasa pa bo no ta skucha òf mira awe meinta. Pero awe meinta Señor tin un palabra pa bo. E tin un mensahe pa bo awe meinta. Awe mi ke bisa el a bin kaminda bo ta. Sí, ku bo mes e ke papia awe mainta. E disipelnan a kompañ'é segun e ta yega na e stat yamá Nain. Un stat menshoná un biaha, un lugá segun hopi no tin masha importansia den e tempunan ei. Otro hende awe mainta kisas hende no a bo lugá. Kisas hende no a balorá bo. Kisas bo yunan, Bo pareha, bo doño trabou. Hende no na bo balor. Hende pasa bo voorbij. Pero awe mi ke pa bo sa, bo ta di inmenso balor. Bo ta un kreashon di e Dios Altísimo. I e Beibel ta bisa, ora el a yega, Hesus a yega e stat ei, ata un morto tabata wòrdu hibá pa wòrdu derá. Papi sabi mi ta sinti hopi hende ku lágrima. Awe mi ta sinti hopi hende ta yora. Mi no sa dikon, den mi espíritu tin hopi hende tristu awe mainta. I bebe esnan ku no por yora ku niun hende. Esnan ku hende no mag wak bo yora pasobra semper bo ta fuerte, bèrdat? Bo no por yora pasobra ta bo ta konsolá hende. Bebe hendenan esnan ku semper a konsolá otro pero awe ta yora. Esnan ku na palabra enkurashamentu na otro pero awe abo mester di un palabra enkurashamentu. Abo ku semper a motivá, a duna, pero awe bo no sa ken bo pidi. O abo ku semper ta spera ku bo ta strong, ku bo tin un kontesta pa tur kos, i awe bo no tin kontesta. Abo ku a mira bo futuro sigur, pero bo kosa a kambia den bo bida. I bo sa ku ken bo papia, e lo ni kere bo si bo konta bo historia, loke bo ta bibando. Ken lo kere bo awe mente? Beibel ta bisa su drenta i ata un morto tabata wòrdu hibá pa dera. Anto no ta kalke morto, Beibel ta bisa tabata e úniko yu hòmber di un mama ku tabata biuda, un muher ku bida a dal e duru, ta derando su soñonan. O e muher ki eksperenshá kaba el a pèrdè su kasá un par di aña pasá. Awe mi tin un hende ku ainda bo no rekuperá di un pèrdida. Tin hende ku ainda ta yora morto di un ser stimá. Tin hende ainda ta yora morto di bo trabou. Tin hende ainda ta yora bo e salud ku bo a pèrdè, e yu ku bo a pèrdè. Mi sa kiko bo ta yorando awe mainta, pero mi ta sinti hopi hende tristu awe mainta. Den mi espíritu mi ta sinti tin hopi hende awe ku mester di konsuelo, ku mester di un palabra. Oh, Beibel ta bisa nos e ora ei, e muher aki tabata biuda, magina bo. I awor su yu tambe ta muri. Un lo bisa, Ki mala suerte! Depende ku hende ku awe mente kisas bida a trata bo duru. Hendenan ku a pasa kos den e bida aki. I si awe bo ta riba pia, bo tin di alabá Dios ku bo no a pèrdè bo kabes, ku bo no a pone fin na bo bida, o ku bo ku ainda bo no a bai para kisas den instituto sikiátriko, ku ainda anke sin pluma pero bo t'ei. Bo a pasa dor di tormenta i bien pero ainda bo t'ei. Mi ta alabá Dios pa bo, pero awemente mi sa tin hopi hende deskonsolá. E muher tabata dorando, derando no únikamente su yu, tabata derando su soñonan, e tabata derando su speransa, e ta felis. Teniendo ku awemente ya bo no ta spera, no tin nada mas pa bo den e bida aki. O teniendo derando awe su matrimonio, teniendo derando awemente bo goso i bo pas, bo soñonan. Tur loke bo a pensa, tur loke bo a anhelá, ya bo no ta mir'é mas. Teniendo awemente derando hasta su relashon ku Dios, asina friu ku a muri. Teniendo ku ta kòrda e tempunan ku bo ta bibu den Señor, pero awe bo ta morto. Un hende ku un tempu a sirbi e Señor ku goso, tabata sinti Dios su presensia, tabata testifiká, pero awe bo ta morto. Tin hende ku un tempu bo matrimonio tabata bibu, pero awe ta morto. Tin hende ku awe meinta bo finansa tabata bibu, pero awe den un pos, den un buraku. Oh, awe meinta, mi ta bende hende ku ta yora. Hende ku ta lamentá, pero e hendenan tambe ku ta sinti e bashí di e bida aki. Bo no sa ni kiko e ta, pero ku tin un tristesa den bo ku bo no por splika dikon. Pasobra bèrdat bo sa tin un bashí ku nada no ta yena. Hesus di ku muher n'e pos, Tur awa ku lo bo bebe lo bo bolbe haña set. Ma e awa ku ami lo duna bo lo bira un fontein den bo. Tin un hende ku un búskeda. Bo a bin ta buska felisidat fe infansia. Bo a pensa, Dia mi tin e outo, dia mi tin e skol, dia mi tin e karera profeshonal, dia mi tin e kasá, dia mi tin mi kas, dia mi tin, dia mi tin. I kada bes bo a deskubrí ku ta kore mentra e bientu. Ora bo hañ'é bashí a keda, soledat a keda, tristesa a keda. Ami a bende tristu. Hesus ta yega. Ami a bisa ku Hesus a yega. Oh, tin hende ki sa ku emoshonalmente bo a muri. Ya bo no ta kòrda ki di ultimo bes ku bo a smile di bèrdat. Awe mi ke pa sa ku Hesus a yega. Hesus a yega. I ora el a mir'é, el a mira e muher, el a sinti kompashon p'e. E palabra kompashon ke mende ku Hesus por a sinti loke muher ta sinti. Hesus a por a para den su sapato. E por a sinti kiko men pèrdè e yu. E Dios bo ta sirbi awe mainta. Den ora di poder e Dios por komprondé esan ka kai. E por komprondé ki ta nifiká depreshon. Beibel ta bisa el a bira un hòmber di doló i sufrimentu. El a karga nos enfermedatnan. E ta komprondé bo awe mainta. Oh, mi, bo ta sirbi e Dios ku bisa bo awe mainta, mi a wòrdu tentá den tur kos manera bo. E por sinti asta e sintimentu di nos debilidat. E por identifiká kuné. O awe nos kore for di Dios. No skonde for di Dios. Awe ke bisa bo, el a bin pa topa bo. Mi ta hasi invitashon na tur hende skuchando awe mei, hende ku mester di konsuelo, hende ku mester di goso i pas. Awe nos a resa speshalmente pa Dios konsolá hende. I mi ta konfia ora nos resa konsuelo awe meinta. Nos resa pasa awe mei den sala aki, bo sirkunstansha kaba. Nos lo deklará kosnan grandi na bo bida awe mei den e nomber di Hesus. Awe si si bo tambe te bo ta kom mi sa ken bo ta tin un hende ku awe ta bisa tambe i mi ta papia ku mi awe mei mi no sa ken bo ta pero nos ke ministrá na bo awe mei Hesus a yega. Hesus ta sinti kompashon. I awe mi ta manera sinti, mi sa bo den mi alma mi ta sinti tin, mi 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 por, awe mi ta sinti ku tin hopi hende tristu. Awe mi por sintié huntu ku bo. Hopi hende ku no ta mir'é mas. Hesus ta bis'é, Stòp di yora. No yora mas. Tin un tempu di yora. Tin un tempu di lamentá, ma tin un tempu pa stòp di yora. Awor, tur hende lo puntra, Kon bo por bisa un muher ku a pèrdè su yu stòp di yora? Bo sa dikon? Lágrima por stroba bo di mira obranan di Dios. Stòp di yora pasobra esun ku por seka lágrimanan a yega. Esun por kambia bo sirkunstanshanan a yega. Stòp di yora pasobra bo solushon a yega. Stòp di yora pasobra bo yu lo biba. Stòp di yora pasobra lo bo biba atrobe. Stòp di yora pa bo mira e gloria di Dios. Oh, stòp di yora! Awe mi hende bisa bo pasobra mi ta bai konsolá bo. By the way, ta mi mes di seka bo lagrimanan. Mi sa ku bo mes no por. E di mi sa ku bo mes no por. Ta mester Bijbel ta bisa, E mes lo seka nos lagrimanan. I mira kon e ta seka lagrima dje muher aki, asina aki. E ta mishi ku e kaha di morto. I e kahadónan di morto ta para. E ta bisa, Hóben, lanta. I e morto a lanta sinta i a kuminsá papia. Hesus a entreg'é bèk na su mama. O awe Dios ke na bo bèk loke bo a ròrtá fo'i bo. E ke na bo bèk loke a muri den bo. Mi ke invitá bo awe di bin kaminda e ta. Awe ke na bo bèk bo goso. E ke na bo bèk loke a muri den bo. Stòp di yora. Pasobra Dios kier duna bo bek bo. Awe mi misa kiko bisa Señor duna mi bek. Si bo stop di yora pasobra mi ta duna bo bek loke bo a horta fo'i bo. Mi ta bai hasi restitushon. Loke bichi a kome mi ta bai duna bo bek. Oh, mi ta bai duna bo bek bo goso. Mi ta bai seka bo lagrimanan. Awe mi ke invita bo. Na e sala aki awe transformá den e sentro aki awe transformá den un sala di konsuelo. Mi ke invitá bo bin, nos a bin resa awe poderosamente awe meinta. Mi sa awe lo ta un dia di seka lágrimanan. Ruman awe sali bo bin, no tene miedu ni bèrgwensa. E muher aki multitut ta di rondó di dje. No tene miedu, un ta bo so, ta tur hende ta yorando kasi. Ta pretenshon tin, ma masha hopi hende, oh, bo sa cuando e ta yora, nos ta yora. Nos a para na snack, na happy hour, pero te paden ta yoramentu tin den e pais aki rond mundu. Bo sa cuantu di nos ta pretenshon tin, nos ta smile, pero ta tristesa tin. Oh, e mainta Señor, Dios di consuelo, consola bo pueblo. Awe mainta, e pregunta ta, Kiko bo ke Dios duna bo bek? Kiko bo a perde den bo bida ku tin bo ku tristesa, doló? Bisa Señor awe, Meskos ku bo a duna e muher aki su yu bek, bo a lant'é. Lanta den mi mi goso. Kisa bo finansa ta bankarota. Awe yama e numbernan, na bo dos number awe meinta, Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Nos dos numbernan ta bek i tambe number konosí tres bia ocho sero un 20. Awe mi invitá hendenan ku lágrima pa bin. Banda dje numbernan awe meinta. Ta invitá tur ku ta skucha awe meinta. Bo tin opi tende invitashon di Hesus. Bo fe lo kambia bo sirkunstanshanan. I awe meinta esaki ta bo fe. E ke invitá bo bin serka mi. Hesus ta bisa, Tur ta kansá i kargá, lo mi da bo konsuelo i deskanso pa bo alma. Lo mi da bo pas pa bo alma awe mainta. Awe mi ke invitá bo, hasi bo plan, bisti awor bo ta yega nèt nèt na tempu, sali bo bin. Tur ku awe mester di konsuelo, ku mester e pas di Dios, ku mester haña bèk nan mes, ku mester haña bèk nan yunan, nan famia, bo matrimonio, bo finansa, bo goso, bo pas. Hende ku awe ta lamentando, ta basta. Stòp, awe ta un dia pa stòp di yora i ban esei su ni viktoria. Tempu di derota pasa, bo tin mester di bo viktoria, hende ke kai den viktoria, pero bo ta tumbá abou. O, lanta riba awe, ruman. Oh, tin un hende bakan. Oh, bo no por konta niun hende bo sirkunstansha. Pero awe meinta, bin n'e tèmpel aki di maravia, e tèmpel aki di konsuelo, e lugá aki di kosnan grandi, na Radio Delta eksperenshá e poder di Dios. N'e momento ku e belianan di orashon pa bo, pues tres bia ocho, sero un 20, tur ku bisa, Señor, duna mi bèk loke a muri den mi. Duna mi bek loke a muri den mi kas, o Dios. Duna mi bek loke mi a perde, o Dios. Duna mi bek mi goso. Mi sa ken bo ta awe mente. Yama e rumannan. E ruman ta bin intercede ku bo awe mente. Numero ta tres bia ocho, sero un 20. I tambe ocho seis nuebe 21 50. Numberonan di konsuelo awe mente. Kisa bo tin di habri bo kurason, bo tin di yora ku e ruman. Pero awe bo ta tende, bo milager a yega, bo tempu a yega, Dios bendiciona bo obviamente. Danki Señor. Bo presencia Señor seguramente ta akinan. mainta Señor ke hasi diferensha den bo bida. Ami ta pone dos number di orashon. Hesus a mira bo. El a mira bo lágrimanan ku bo a skonde pa tur hende. El a mira loke niun ta mira. Oh, el a mira bo aflikshon. Meskos ku el a mira e muher aki, el a mira bo. Yahweh ke bisa bo, Mi ke seka bo lágrimanan. Mi ta besi bo stòp di yora. Mi ta kambia bo lamento den baile. Pasobra mi ta duna bo bèk loke bo a pèrdè. Oh, mi ta bai kambia sirkunstansha ku a kousa doló i tristesa aki. Mi ta kambia den goso i baile. Tur hende ku awe pèrdè, mi sa bo pèrdè ki bo pèrdè un yu, bo pèrdè bo salud, bo trabou, bo finansa, bo matrimonio. Ki bo pèrdè ku awe tin bo kisa bo relashon ku Dios vibrante. Bo pèrdè bo speransa, bo pèrdè bo soñonan awe mainta. Awe ki bisa bo stòp di yora, mi ta bai duna bo bèk. E ki bisa bo awe, Mi ke seka bo lágrimanan. Mi ke seka bo lágrimanan. Mi ke kambia bo sirkunstansia. No yora mas. No yora mas. No yora mas. O tin di nos un bo ni yora. Ba yora si na tende bo ni pa yora mas. Pero awe mente dos suma di orashon bia mas mi ta invita tur ku kor bin awe mente. Ne mente ki bin eksperensha E poder ora bo topa Hesus. Lo bo no bandona e sala sin topa Hesus. I mi ta hasi invitashon speshal na uni tur den un forma partikular. Nos tin un sala di ora nos terminá nos tin un kuarto speshal di orashon. I e sirbidó aki ku otro intersesornan nos ta hasi orashon ku hende. I nos a mira tantu bida transformá, ruman awe mainta. Ta ku bo mi ta papia. Sali bo bin. Abo bo matrimonio ta causando bo lamento. Abo ka perde matrimonio, perde yu. Min sa ki bo perde. Yahweh bo tin tristesa y dolor. No yora mas. E Consolador ta aki. Esun bo duna bek ta aki. Yama e number na wmeinto un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe e number tres bia ocho sero un 20. Pero pa tur esnan ku bisa Señor obviamente, simplemente Señor ta mi, seka mi lagrimanan. Live mi tuma dis di bo nomber of bo fam so Señor konosé bo. E konosé motibu di bo lagrimanan. Awe mi kena bo. Su presencia ta kinan. Oh Dios sabe mainta. Yes Lord. He's here. E ta keda awe mainta. Mi ke invita bo awe mainta sali bo bin. E ta kina awe mai pa seka lagrimanan. E di mi tei pa kambia bo sirkunstanshanan. Nos adora bo Señor. Awe mainta simplemente nos bisa Señor. Ta mi Señor, seca mi lagrimanan. Señor, colecta mi lagrimanan. Dis bo nomber, mi ke reza pa bo we mainta. Awe Dios ke bisa bo si, mi ke. Señor, si bo ke bo por. Awe mainta, Señor, si bo ke, bo por seca tur lagrimanan. Mi ta belia den telefon obviamente den studio. Hende bisa Señor simplemente Señor ta mi. Seca mi lagrimanan Señor. Ken bo ta awe mi ke resa pa bo. Djis bo nomber of bo fam. Nos lo resa pa bo. Su presencia ta kinan. Esun ku por seca lagrimanan. Esun ku por cambia circunstancia bisa bo awe meinta. Ken bo ta? E number. Tres bia ocho or live den studio ku brevemente dis bisa mi Señor, Señor sa. Anto bo sa tin bia tin momento bo bo di hopi kos di bisa, bo repará tin bia ora morto kai. Tin bia palabra, ki palabra? Awe mi bisa Señor simplemente, Señor abo seka mi lágrimanan. El a inclina su orea na bo. Con ta bo nomber awe meinta? Yama mi. Tres bia ocho lo mi ke reza pa bo awe meinta. Tres bia ocho esaki ta bai live. Nos tin dos number awe meinta, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero binti. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia, felis meinta. Mi nomber ta Sherwin y cu berdad berdad m'a mira cu mi so no por. M'a purba hopi pero Señor. ke secla mi lágrimanan y fortifica mi. Señor awe meinta. Seca su lágrimanan Señor. Ba bisa bisa awe meinta no yora mas pasobra ba yega. Abo sa Señor e causa. Awe mainta mi ta henda bou di laga bin. Bin lugar aki di consuelo, lugar di paz. Pa bo haña forsa renoba. Awe ki bisa mi ta bini na bo bek loke e enemigo a kita fo'i bo. Tiene ke pasa cos den e bida aki. I bo muni corda di e bo ta feliz. Pasa cos den bo matrimonio, pasa cos cu bo yunan. Awe mi ke ta bin trece bo carganan na Señor. Awe ta diciendo bin tur cu ta cansa y carga, lanta bo mi hermano awe mainta. Nos lo reza oracion poderoso di consuelo bo bida awe mainta. Ken mas? Mi ta belian e life awe mainta ki bisa Señor ta mi. Seca mi lagrimanan Señor, bo presencia ta aki. Tres bia ocho, sero dos, sero sero, rapidamente dis bo nomber, so Jesus a pasa p'e sala awe mainta, kimen tur cos ta cuminsa, Dios rapidamente esnan. Nos tin dos number si off air awe mainta, bo por abri bo corazon ke ruman un bia. Ruman bon dia felis mainta. Mi tambe ke pa mi nomber ta Siegfried mi tambe ke pa Señor saka mi lágrimanan pa mi i duna mi forsa den mi bida. Señor awe mainta sirbi bisa bo Señor. Mi ta contento di scucha hende hombernan tambe bisa Señor. Pasobra nan ta bisa homber no sa yora. Hopi homber cu ta yora. Tata awe mainta seca lagrima. Ruman bon dia, feliz mainta. Ha, un feliz sabad. Un forsa pa bo Aishel. Pa Meneer Martijn. Bon dia mi ruman, Dios bendiciona bo awe mainta Tur mi mi ruman. rumannan di Ora di Poder tambe. Anto ku bo ingles Aishel. Dios duna nos tur forsa pa nos sigui padilanti. Amen. Dios bendiciona bo mente Señor. Bo conoce. Seca su lagrimanan tambe. Ken mas awe mente? Awe Señor ke bisa bo mi mi ma mira. Di mi ta consciente. Awe mi ke seca bo. Ruman bon dia feliz mente. Bon dia dokter mi tambe Ruth kier a pidi pa Señor seca mi lagrimanan. Señor abo sa. Esaki tambe ke bisa bo mente Señor. Bo ta e Dios di consuelo bo ta secando lagrimanan. No pasa mi forbij, Señor, mi tambe mester di un toke di bo meinta. Mi ta sinti hopi hende desconsolá, preocupá, cargá. Tin bia bo sa ni unda of con si ka ken yora. Pero awe su bisa bo, mi t'ei. M'a yega. M'a desviá for di camia, mi topa cu bo awe meinta. M'a haci un todo por todo, mi tin un encuentro cu bo awe meinta. Oh, yama awe meinta un bia mas rapidamente su mi tin pasa un djis p'e sala, tur ke bisa Señor, bo tin e dos lumanan ofer awe meinta, su tin ta gusta bo, bo ta gusta mira hende mira bo yora. Pero awe meinta no ta, Hesus a yega. Pasobra e no tira nada na bo cara, e ta bisa milager awe meinta, bo tin mester di un milager. Oh, pa bo stop di yora awe meinta, mester di un milager, ruman yama mi awe meinta. Nos ta konfia Dios awe mainta, e Dios ku ta seka lágrimanan. Esun ku ta kambia lamento den baile, esun ku por reprende tur tira kochi interveni den bo bida. Ruman, bon dia. Bon dia, Dòkter. Ami ta Lenny. O Señor, awe mainta Lenny ke bisa bo, seka su lágrimanan. O Dios, mi sa ku awe mainta bo palabra ta bisa nos, e kurason kibrá bo no ta pas'é forbei. Atenshon, rumannan. Ora hende ku sinsero Señor, bo sa bo bin tur Señor e kurason kibrá ei ora e na kai na rodia kuminsá yora na pia di Hesus hamas la pasa nan forbei. Beibel si nan a kai nan a rog'é Señor. Ruman bon dia felismente. Bon dia ku William. Ta ke pa Dios hasi hustisia un Oh milager pa mi. Señor, obviamente bo conoce William tambe. No ta habla obviamente e nomber, ta bisa un Señor, nos mester di bo. Ken mas? Ken mas awe ke bisa bo mi no ke pasa bo voorbij. Di m'a propone, awe tur ku por lanta bo bin den e sala aki di maravia habrí pa tur hende sin distinshon di kolor, rasa, religion. Come! Ruman bon dia, felis meinta. Felis meinta mi ruman, ami ta Maria. Mi ta pidi Dios hasi milager den mi Konta e bida nomber, konta e nomber? i hasi hustisia. Konta e nomber? Maritza. Señor oe meinta bo konosé Maritza, Señor. Amen. Señor, bo ta e Dios di hustisia. O tin hopi hende bou di lágrima, Señor, pa loke hende a hasi nan. Tin hopi hende bou di lágrima, Señor, pa loke hende a hasi nan. Pero awe meinta, Señor, bo ta meimei di nos. Nos sa ku bo ta aki awe meinta, Señor. Yes, Lord. Bo ta akinan, Señor. Un bia mas, no duda pa yama e numbernan tambe, tres bia ocho, sero un binti. E number ta bek, tres bia ocho, sero un binti. No duda pa yama. E ruman tin un palabra di konsuelo pa bo awe, pero tur ku por, awe, min buska bo konsuelo, bo pas. E tin un milager pa bo awe. Mi ke resa ku bo. Den forma partikular, tin un hende, mi sa ken bo ta, ku bo ta profundamente tristu. Pero bin awe, i na final mi ke resa ku bo, òf ku hopi di boso, un matrimonio awe mainta ku mester di orashon, bin. Dios bendishoná boso. Mi ta beliña na un bia mas, na tres bia ocho live. I mi bisa, Señor, ta mi Señor. Seka mi lágrimanan. Touch me, Lord. Kambia mi sirkunstanshanan awe mainta. Ken bo ta? Tres bia ocho sero dos sero sero. Bo tin e dos numbernan si ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. Nos tin e dos numbernan. I awe mainta na e momentonan aki mi ta bini na live i mi bisa, Señor, ta mi Señor. Seka mi lagrimanan. Tuma mi karganan, bo Dios, intervení. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia pastor, mi tambe ta pidi Dios pa tuma mi lagrimanan, seka mi lagrimanan pa mi. Konta, konta bo nomber mi ruman. Claudette. Señor awe meinta. Claudette ke bisa bo Señor tambi. Señor bo conoce. Ken mas? Ken mas? Awe mi no duda pa yama mi tin bo bisa mi rapidamente si de proximo cinco minuut nos ta pasa pa e sala. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia Aishel, Bon ami dia ta mi ke ruman. pidi Señor pa restauracion spiritual pa hombernan di Corsou. Señor Dios awe bendiciona meinta bo. Dios bendiciona bo tambe awe meinta Señor. Hopi homber ta yora den secreto. Oh, tin bia, oh, tin bia kon nos por a pa diferente motibonan. Hopi hòmber di Kòrsou ta yora, tin bia bo ta pensa ta fòn i goso tin, ma tin bia nos ta skonde tras di bibida, skonde tras di fiesta, skonde tras di snacks, skonde tras di esaki. Pero si bo por a mira pa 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 sa pa nòmber, pa douf sintimentunan, pa douf loke realmente ta biba. Awe mente bisa Señor, Señor manera mi ta bin cerca dje tur ta cansa di mi ke cambia awe di mi no tin placer di mira bo tristo asina aki y awe mainta bo no ke perde mensahe tambe si bo ke mira poder bo ke mira goso bo tin di cambia bo pensamentonan ruman bon dia feliz mainta. Ami tambe ke bisa Dios seca mi lagrimanan. Bo nomber Joyce. mi Oh Señor awe mainta bo conoce Joyce Señor. Bo ta e Dios ku di bèrdat ora bo yega. Bo ta kambia sirkunstansianan i komo resultado, Señor, bo ta seka nos lágrimanan. Intervení awe mainta, Señor. Awe mainta, Señor, mi pidi bo simplemente do, do it, Lord. Hende tin hende ku nan mes no por seka nan lágrimanan, o Dios. Nan a intentá, nan a buska konsuelo, nan a buska yudansa, Señor. Pero e sirkunstansha ta kada dia mas pió. O awe meinta, Señor, skucha e gritu di sklamashon. Salmo 86 ta bisa, Mi ta stima Señor, pasobra El a tende mi gritu. El a libra mi for dje pos di destrukshon. Kabuyanan di morto a enserá mi. E kabuyanan di tristesa awe meinta. Mi sa di kon mi ta sinti awe, mi ke, nos ke resa den un, den un forma partikular. Tur hende tristu, deskonsolá, kansá i kansá. Sali bo bin ainda, bin, yega, yega ruman. Oh, tin hende ku ta sirbi Señor, pero apesar di sirbi Señor ta pasa den kosnan ku bo ta kansá i kargá. Awe ke bisa bo, mi ruman, mi ta mester diferensha den bo bida. Ken mas? Un hende mas. Awe nos bai, nos te, awe nos te, algu te pasa den lugar. Bo te drenta un manera sali otro. Nos ruman bon dia, felis meinta. Felis meinta, bendishon. Mi tambe te bisa Dios seka mi lágrimanan, Humphrey. Oh Señor, bo conoce Humphrey. No tabata cuanto hende homber ta yamando bisando Señor, Humphrey bo tambe bin. Tur di boso cu por sali boso bin awe mainta. Nos lo tin un oracion special. Mi ta dedica tempo awe simple pidi Dios simplemente seca bo lagrimanan y nos ta confia Dios e ta bay haci'e den e lugar aki. Nos a mir'e sosode. Oh, no juda rita awe mainta. Hende por testifica di con nan a drenta bao di desperacion, tristesa y dolor. Pero awe ta liber den Señor. Awe conoce gozo di Señor. Sali boso por bin rapidamente, nos tin pasa pa e sala. E tempo ya ta yegando, bo tin e numbernan tres bia ocho, sero un binti. Y henter awe mainta bo por sigui yama tres bia ocho sero, nos tin dos number bek, pues tres bia ocho sero un binti y tambe number ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Y den studio mi ta tuma e ultimo tres numbernan awe mainta live. El a bisa, Señor, ta mi Señor. It's me, Lord, dry up my tears. Seka mi lagrimanan, o Dios. Ken bo ta? Bia mas tres bia ocho sero dos sero sero den studio live. Y si bo por bin, mi ke invita bo cordialmente perso bin. Algo ta pasa ora dos of tres reu nos tene man y haci oracion. God bless you. Tres bia ocho, bia mas, sero dos telema. Tenemos live den studio. Bo tin yama rapidamente, mi no tin tempo casi mas. E number or 0155 no ta funcionando, pero 02 3 bia 8 0200 sí, ok? Nos espera que siman nos recupera e number aki tambe. Del forma tur e liña no bo kustumbrá kuné ta disponibel pa bo e ora ei. Dios bendishoná bo e mainta nos ta preparando pa nos pasa pa e sala di maravia bo e mainta. Kòrda dos numbernan di orashon, di interseshon, tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti, i tambe Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I ai mi por tuma dis tres nomber i bisa, Señor, seka mi lagrimanan. Señor, obviamente intervení. Ta mi t'e muher ei, Señor. Ta mi t'e homber ei. M'a perde tantu kos. Hopi kos a muri den mi, Señor. Mi goso, mi alegria, mi matrimonio, o Dios. Pero awe, Señor, seka mi lagrimanan, cambia mi circunstancianan, drenta, Señor. No pasa mi voorbij. Ken bo ta? E ultimo tresnan we mi ainda live, tres bia ocho, sero dos, sero sero. Bo tin mester di consuelo, mester di pas. Bo no ke ta asina aki mas, bo no ke yora mas, bo no ke lamentá mas, bo no ke biba den rabia, bo no ke biba den mediocresidad, den pobresa, den miseria, bo no ke mas. Bisa, Señor, awe tres cambio mester drenta den mi cas, oh Dios. Drenta den mi cas, oh, drenta den mi stad awe, Señor. Cambia tur cos, oh Dios, cambia estructura. Bo por bai live awe mente ainda, e ultimo dos ta live. Danki Señor bo palabra be meinta. And we worship and adore your holy name. Oh Señor, be meinta, Señor, te alababo, Señor. Ruman, bon dia, feliz meinta. Aló, bon dia, feliz meinta. Ruman, bon dia. Soy Joseph di e tabaco di cu Ruman Isaac. Ruman Isaac, mi nomber ta Rodolfo Inecia. Oh Señor, Awe trobe mi ta bati na porta y mi ke bisa Ruman Isaac a haci oracion pa mi, mi casá na Hawaii, anto y tur e zusternan di Bichi Rosario, Oh si oracion, Señor. pasenshi tambe. Ormablemente. Kòrda riba mi. Yes, Lord. Kòrda no otro tambe forsa pa nos un yora pa otro. Oh, si, Pastor Señor. Aishel, Aishel a yega bin su Dios bendiga Aishel y tur Aishel su rumannan y mi ta pidi uh, Rodolfo Amen. reza na mi forsa. Oh, ruman, obviamente mi orashon ta ku e Dios di tur konsuelo konsolá bo. Beibel ta bisa nos e kurason kibrá Señor no ta rechasá. Bo tin wende bo por a faya asta ku Dios, ruman. Anto bo motibu di lágrima ta bo desesperashon, pero awe mi ke bo sa, Señor no ta pasa bo forbei. Bo tambe por bin manera bo ta. Oh, awe meinta, e Dios di maravia, ruman. Bon dia, felis meinta. Bon dia, mi ruman Aisel. Bon Feliz dia, ruman. sábado. Konten, bon dia, mi ruman. Ruman Aisel, awe mi kier a pidi orashon pa Erwin Margaretha pa su salú. E ta na e ta na hospital awor aki pa Señor pone su man sanador riba dje. Amen. Ruman Aisel pa bai off air ku mi? Si un momento, asina aki. O Señor, bo ta Dios. No tin nada imposibel pa bo, Señor. Pone bo man riba Erwin awe mainta, Señor. San'é, restaur'é. Seka su lágrimanan, o Señor. Awe mainta bo presencia, Señor, ta kinan. Nos a bay terminando e parti aki awe mainta. Ainda bo mete mi ultimo yamada awe mainta. Ruman, bon dia, feliz mainta. Hello, bon dia. Hello, bon Hello. dia. Sí, bon dia. Dios bendiciona bo ruman Aisel y Senia. Bon dia, mi ruman. Mi ta manda un peticion di oracion pa pa Nona Lecina di parti di Juni Genaro Valentina na blok ocho A. Nona Lecina, Erio Agustina, famia Valentina, famia Jacobus, famia Constancia, famia Zimmerman. Mi ta manda un peticion di oracion pa nan den nomber di Jesus di Nazaret. Dios bendiciona bo mente un ruman. Tata mi danki pa scucha nos. Tata mi sa bo lo presencia ta kinan. Awe mi ke invita bo. Bo a repara Tinito mi no. Ruman bon dia feliz meinta. Ay Shirley, woy ma corda ora ki pa mi pidi p'e persona den accidente cu ta tin na Marie Pompon. Den e manera e tuk tuk mi ta pidi sen ku nan bisa su situashon ta delikado mi ke pidi pa e tambe Oh pa si Señor Señor. tene misericordia di dje. Oh Dios di misericordia awe Dios bendiciona boso tur. Mi ta invitacion awe mei tur persona awe mas ku bo sa hendenan ku ba purba tur manera gewoon bo bisa Señor awe Cambia mi e muher aki por haci nada mas. Mi benen cu yega na e punto casi bo ta asina tristo, asina bo no por haci nada mas, pero awe Señor ta bisa bo, ami ta gewoon ma dicidi di seca bo lagrimanan. Mi ke invita bo awe mente bin. Bin na e sala aki di maravia na e momento aki, sali bo cas bo bin, nos lo reza cu bo. Si bo yega awe mente mi ke reza personalmente, mira asina tanto cas worde transforma. God's presence is in this place. Su presencia den lugar aki awor. Camina Jesus ta tin libertad. Camina Jesus ta tin consuelo. Camina ta tin victoria, tin paz. Bo ke bo tambe awor meinta. Bo fe lo sana bo. Pero fe ta un accion di fe. Sali bo bini e centro aki radio aki diferencia aki. Yahweh mainta, den e nomber di Jesus, mi ta confia cu Dios lo proclama. Le bin bo dilanti bisa bo mi ke seca bo lagrima, awe ke colecta, nos lo pasa bo dilanti awe mainta y lo bo duna Señor bo lagrimanan. I bo sirkunstansha lo ta diferente den e nòmber di Hesus. God bless you. Nos a ban prepará pa nos ban den sala awe meinta. Oh, danki Señor. Su presensha ta akinan. In this place. This is a new song, we've never done it before. Let's sing You Are Here. You are here. You are here. In this place, in this place. And we worship and adore your holy name. Oh, let him know that we know he's here. You are here. You are here. You are here. We know it. In this place, in this place. And we worship and adore your holy name. You are here, Jesus, Father, and the Holy Ghost. You are here. Hey! You are here. In this place. And we worship and adore your holy name. Oh, you are here. Hey, you are here. Holy Spirit. In this place. And we worship and adore your holy name. You are here. You are here. You are here in this place. Ku Dios benshoná boso awe di e forma ki nos a pasa awor pa e sentro aki di transformashon. Awe mi ke bisa bo e ke seka bo lágrima, awe ke transformá, transfor, e ke hasi un kambio marká, awe ke hasi un kambio e ke hasi un kambio marká den bo bida awe meinta. E ta hasi diferensha obviamente Señor. Bo ta sigui yama obviamente ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti i tur ku por obviamente sin miedu sin bergwensa bin na e sentro awe di konsuelo. E suelo di e e sentro awe ku Señor a cambia bo circunstancia. Den forma particular awe mi ke topi personal ku bo. Awe mi sinti un spiritu di compasion den lugar aki. Nos ke carga bo carganan, bo lagrimanan awe mente. I caminda dos of tres reuni bin di acuerdo Señor ta basie. No duda pa yama chuendo ku un tempo bo ta tin goso, un tempo bo tin bida. Pero den ta bo situacion matrimonial, bo situacion financiero, bo situacion spiritual, mi sa den ka ta cosando bo tristesa y dolor. Sali bo bin na Radio Delta we mijn ta kai ku elka winkel kai ku for di goosje weg pa Maria Kazerne. Por mi pa Maria Kazerne bira rechts drenta. E prome edifisio ei nan nos ta mei di ta Radio Delta i den e sala di transformashon i di formashon. Kos ta lo sosodé den nomber di Hesus. God bless you. Hope be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Hope be lifted above all other gods.